Oke, sobat viewers channel 1.0, kalau vlog yang dulu-dulu kita di wilayah kota Banjarmasin sama Banjarbaru. Nah, hari ini kita berada di Tanah Laut, kota Pelaihari. Nantikan selanjutnya ada apa di Pelaihari. Oke. Sobat channel 1.0, hari ini kita berada di Kabupaten Tanah Laut. Tanah Laut lah. Kabupaten Tanah Laut, tepatnya di Desa Takisung, Kecamatan Takisung. Kecamatan Takisung. Nah, hari ini kebetulan kita menemui salah satu juriat tokoh di Takisung. Beliau nanti kita perkenalkan nama beliau, dan sidin ini keturunan dari juriat yang anak lima lah, pian lah, anak lima. Dan juga beliau ini kakaknya dari senioran kita, Umar Sajali. Nah, nanti ada fotonya di bawah kita tampilkan. Nah, nggih, ulun handak betakun mengenai sidin nang bemakam abah pian nih, Muhammad Nur. Iya, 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 iya. Asal muasal sidin tuh asalnya di mana? Sidin lahir di, orang tua sidin itu orang Martapura, ya, tepatnya di Kampung Teluk Salong, seberang Dalam Pagar. Jadi Martapura aja sidin lah ternyata tah. Martapura, asalnya, asal muasal Martapura. Jadi sidin itu lahir di Pulau Jawa, tepatnya di Kediri. Kai pian nih? Ndak, sidin nang di mana? Almarhum. Oh, almarhum, nggih. Nah, di Kediri. Nah, Haji Muhammad Nur, Abah. Nggih. Nah, beliau tuh lahir di perantauan ketika almarhum Kai, Haji Ibrahim, nggih, itu lagi kegiatan belajar mengajar di Kediri. Nah, di tahun itu Kediri itu memang menjadi pusat pendidikan Islam di zaman itu lah. Majapahit. Oh, zaman Majapahit. Nah. Nggih. Jadi kai ini sebenarnya orang banua kita Banjar Orang jua, kita, ya. Tapi mencari pendidikan ke Sidin Kediri. Belajar mengajar. Belajar dan mengajar di Kediri sana. Di Kediri. Lahirlah abah pian. Lah, lahir. Oh, nggih. Nah, setelah itu sidin dari Kediri itu bulik kampung kah? Sidin pulang kampung itu ketika memang panggilan untuk di daerah itu lebih memerlukan Oh, masyarakat. Memerlukan, nggih, sidin lah. Diperlukan sama masyarakat. Jadi kai tadi pang, ulun sedikit ke bawah. Kai tadi sidin bamakam di mana nih? Di ujung. Seberang pantai. Nggak, di sebelah pantai. Oh. Masih di wilayah kita sini. Wilayah sini jua. Jadi kai sidin ini belajar dan mengajar di Kediri pada zaman Majapahit itu memang di Kediri itu pusat pendidikan Islam di sana. Pertama di Indonesia, Pertama di Nusantara. Oh, nggih. Dulu. Hanya sebelum meluas ke tempat lain. Oh, nggih. Nah, jadi di Telok Selong Martapura tadi itu kan ada jua tokoh karismatik yang mungkin dikenal oleh Asia bahkan dunia nih. Datu Kalampayan. Nah, itu adakah hubungannya Datu Kalampayan itu orang Dalam Pagar sidin. Oh, Dalam Pagar, orang Dalam Pagar. Jauh lah. Berseberangan, seberang. Seberangan lah. Nah, berseberangan. Dulu itu satu kampung aja, cuman itu di apa, dibatasi oleh sungai. Nah, Sungai Martapura. Nggih. Nah, jadi sidin tinggal di Dalam Pagar. Adalah hubungannya lawan sidin lah. Pertama ada hubungan ilmu, kedua ada hubungan darah. Ada ilmu dan darah ya. Nah, ada hubungan. Oke. Nah, terus kalau boleh ulun menyambat nih, Abah nih. Nah. Abah nih sidin sepeninggal kai pian tadi sidin menuntut ilmu ke mana aja nih nang pian tahu nih? Nah, sepengetahuan aku sidin menuntut ilmu di Pulau Jawa. Oh, di Pulau Jawa aja lah. Pulau Jawa. Jadi di Banjar ini sidin sempat sekolah di Darussalam. Martapura. Di zamannya ujar bahari itu guru tuha, ya, dikenal dengan Guru Abdul Qadir. Nggih, guru tuha. Nah, guru tuha. Oh, jadi sidin Nah, sempat waktu di zaman sidin itu, nah, waktu itu, waktu pas apa, pimpinannya guru tuha. Nggih. Nah, di zaman itu. Nah, sidin ini pang lahir tahun berapa dan wafat di tahun berapa sidin nih? Kalau kada salah sidin lahir tahun, kada ingat aku, lupaan tahu tahunnya, tahun 20-an berapa itu nah. Kai pian, Abah kah? Abah, Abah, Abah lah. Oh, tahun 20-an jua lah. Nggih, tahun 20-an. 20-an. Nah, terus pian ini tadi kalau kada salah ada delapan, delapan badangsanak. Badangsanak nih, bersaudara. Bini, seikung bini-bini. Seikung binian lah. Adalah yang ibaratnya tuh di antara delapan tuh yang mencolok mengikuti jejak beliau lah modelnya tuh. Dari yang kakak yang pertama, kakak yang kedua, kakak yang ketiga, terus keempat, kelima, keenam, ketujuh, kedelapan, itu yang saat ini aktif di majelis ada tiga. Nah, jadi yang nomor 2, yang nomor 3, dan adingku yang nomor 6. Nomor 6. Di mana aja majelis sidin lah? Dari kampung ke kampung, dari, terus yang kedua itu punya majelis di masjid. Oh, di masjid. Tapi daerah sini jua. Masih wilayah sini. Wilayah sini jua. Nah, kalau si Umar Jajal ini pahabisan sidin tuh lah. Pahabisan. Pahabisan. Aktivitas sidin kalau kada salah guru kah? Yang mengajar. Ngajar lah. Mengajar. Iya, iya, mengajar. Nah, itu dulu paman ulun nih. Paman ulun nih kalau kada salah itu pernah jua sidin umpat belajar lawan sidin ini. Iya, sempat belajar. Nah. Nggih, cuman ulun kada ingat di tahun 90-an kah, di tahun 80-an kah. Cuman kalau kada salah hilap mungkin di 90-an. Kalau 90-an, Meninggal sudah sidin kah? 90-an rasanya kada Kada tamu lah. Kada tamu. Kalau nya di bawah 90 ya. Nah, mungkin 80-an kah. Jadi jar sidin handak ke Pelaihari waktu itu. Nah, minjam duit lawan abah mama, handak belajar aja. Nah, mungkin di sini kalau Soalnya sidin waktu itu mulai aktif mengajar, mulai aktif belajar, mengajar sidin tahun 77. 77 di sini mengajar lah. Mengajar tahun 77. Nggih. Mulai sidin dapat istilah bahasa kita tuh, dapat perintah untuk mengembangkan ilmu. Oh, nggih. Nah, mungkin itu aja. Nggih. Kada terlalu panjang lebar, cuman mungkin cukup aja. Jadi sobat channel 1.0, itu sedikit ringkasan lah. Nah, sedikit ringkasan penjelasan ataupun bisa dipadahkan manakib lah. Ya, kisah, kisah singkat aja. Kisah singkat sidin. Nah, mungkin lebih lanjutnya bisa aja di sini, di mana alamatnya nih? Di Kecamatan Takisung lah. Di sini kalau nya orang mencari alamat Jalan Raya Takisung. Nggih. RT 1. RT 1 lah, sebelum pantai. Sebelum pantai, tahu aja kubah, kubah Haji Muhammad tuh. Nggih. Nah, mungkin sobat channel 1.0 jangan lupa di-share, di-like, di-komen. Nantikan vlog kami selanjutnya. Terima kasih.